מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף כ"ו עמוד א'. לאמיר ליינען די לעצטע ווארט דף כ"ה עמוד ב'. תנו רבנן, ואלו קראין שאין מסככין. ווי מיר ווייסן, איז דא אסאך פעלער וואס א מענטש דארף גיין רייסן קריעה, ווי די גמרא גייט אונז ברענגען צען משלים, און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די צען זאכן וואס איך גיי דיר זאגן יעצט מען דארף רייסן קריעה אויף זיי, איז דו דארפסט רייסן קריעה, און ס'איז אבער א קריעה וואס מען גייט שפעטער נישט פאררעכטן. און ער זאגט אזוי, הקורע על אביו ועל אמו, א מענטש וואס רייסט קריעה פאר טאטע מאמע, איינער וואס האט געריסן דעם בגד, גייט עס מער נישט פאררעכטן שפעטער. ועל רבו, זיין רעבן שלימדו תורה, ועל נשיא, דאס מיינט די נשיא צו די מלך, ועל אב בית דין, די second אין command, די אב בית דין, ועל שמיעת הרעות, א מענטש וואס הערט שמיעת הרעות, ועל ברכת השם, איינער וואס הערט איינעם שעלטן, שעלט דעם אייבערשטן. ועל ספר תורה שנשרף, א ספר תורה וואס איז געווארן פארברענט. ועל ערי יהודה, מען גייט אריין און מען זעט די שטעט, די ערי יהודה וואס זענען אלעס חרוב. ועל המקדש, די בית המקדש וואס שטייט שוין נישט. ועל ירושלים, און גאנץ ירושלים וואס איז חרוב. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, וקורע על מקדש ומוסיף על ירושלים. אז דער וואס זעט ערשט די בית המקדש פאר ער זעט ירושלים, דאס הייסט לאמיר זאגן קומט אין א וואגן, ער זעט נישט ירושלים, ער קומט גלייך אריין אין בית המקדש, און שפעטער גייט ער ארויס קיין ירושלים, דעמאלס איז ער נאר מוסיף אויפן קריעה און ער רייסט נישט נאכאמאל קריעה אויף ירושלים. איז די ברייתא דא געברענגט צען זאכן, און יעדע זאך באמת דארף האבן א שטיקל הסבר, פון ווי ווייס איך בכלל מען דארף עס מאכן? ווי ווייס איך קען עס נישט גיין פאררעכטן? און דאס גייט די גמרא יעצט צונעמען אביסל לאמיר פארברייטערן די גאנצע ברייתא, יעדע זאך אביסל בעסער מסביר זיין פאר זיך אליינס. איז לאמיר אנהייבן. די ערשטע זאך איז געווען אביו ואמו ורבו שלימדו תורה. און אויף דעם פרעגט די גמרא מנלן, ווי ווייס איך ביי די אלע זאכן מען דארף רייסן קריעה? און אויף דעם זאגט ער דכתיב אין פסוק שטייט ואלישע ראה והוא מצעק אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. אלישע זעהט ווי זיין הייליגן רעבן אליהו הנביא גייט ארויף אין הימל, און ער פארשטייט דאס איז עס, זיין רבי איז שוין מער נישט מיט אונז, שרייט ער אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. און אויף דעם טייטשט די גמרא אבי אבי, די דאפלטע לשון, טאטע טאטע. דאס הייסט אלישע האט פארשטאנען די חשיבות פון זיין רעבן איז אזוי גרויס ווי א טאטע מאמע, געבט א דאפלטע לשון אבי אבי. און פאר דעם זעה איך פון דעם, זה אביו ואמו, גייט עס אויפן אביו ואמו, און ווען מ'זעט דארטן אז מ'האט געריסן קריעה, איז די זעלבע זאך אויף אביו אבי, אויף טאטע מאמע דארף מען גיין רייסן קריעה. שטייט אין פסוק ווייטער רכב ישראל ופרשיו, זה רבו שלימדו תורה, דאס באציט זיך אויף זיין רבי וואס האט אים אויסגעלערנט תורה. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי משמע, ווי זעה איך עס דא? רכב ישראל ופרשיו מיינט א וואגן מיט זיין רייטער, ווי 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 קומט עס צו צו רבו שלימדו תורה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא כדמתרגם רב יוסף. איז אסאך זאגן אז רב יוסף איז דאך געווען א בלינדער, איז איינער וואס איז בלינד קען דאך נישט גיין לערנען תורה שבכתב אויסנווענדיג, איז געגאנגען און געלערנט גאנץ תרגום, עס הייסט די גאנץ תורה נביאים כתובים האט ער געלערנט תרגום, און דורך דעם וואס ער האט געזאגט דעם תרגום, האט ער עס דאך נישט געזאגט תורה שבכתב, אבער דאך געלערנט, איז ער געווארן א גרויסער עקספערט אין תרגום. איז פאר דעם זאגט די גמרא כדמתרגם רב יוסף, ווי רב יוסף פלעגט אייביג אפברענגען ביים תרגום און זאגן, וואס מיינט אבי אבי, רבי רבי. דטב להון לישראל בצלותיה, וואס זיין תפילות העלפט פאר כלל ישראל איז גוט פאר כלל ישראל, מרתיחין ופרשין, מער ווי די אלע וועגענערס, מיט די אלע רייטערס וואס גייען אריין אין מלחמה. אין אנדערע ווערטער אזוי. ער האט אויסגעטייטשט אבי אבי, טייטשט דער רבי רבי. און פון דא זעה איך אז פאר רבי דארף איך גיין רייסן קריעה, ווייל איך זעה דארטן ביי אלישע געגאנגען רייסן קריעה. נאר ווער זאגט דיר בכלל טאקע אז אבי אבי מיינט טאקע א רבי, אבי נארמאל מיינט א טאטע. און אויף דעם זאגט ער וויבאלד די פסוק זאגט אונז ווייטער רכב ישראל ופרשיו, און דאס מיינט צו זאגן אז די גדלות פון אליהו הנביא געווען אזוי גרויס אז זיין תפילות האט אזוי שטארק געהאלפן און נאך מער געהאלפן ווי די רייטער וואס גייט אריין מיט זיין וואגן אריין אין מלחמה, איז פאר דעם זעה איך מ'רעדט דא פון א אדם גדול, איז ווען ער זאגט אבי אבי קען איך דאס אויסטייטשן צו רבי רבי. און פון דעם וואס ער זאגט דא אז רבי רבי, ערשטנס פון איין זייט מיינט עס טאקע די רבי שלימדו תורה, ווי מען זעט דא ביי אליהו הנביא וואס איז געווען די רבי שלימדו תורה ביי אלישע, plus אויך איז באמת פשוט פשט אבי אבי וואס די דאפלטע לשון מיינט אז ער איז געווען א דאפלט, געווען אזוי ווי א טאטע און א מאמע, פארשטיי איך פון דא אז מען דארף גיין רייסן קריעה פאר טאטע מאמע און פאר רבי שלימדו תורה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, פיין, האסט מיר מסביר געווען מען דארף רייסן קריעה, ווי ווייס איך ולא מסככין מנלן, ווי ווייס איך אז שפעטער קענסטו נישט גיין פאררעכטן? זאגט ער ברענגט ער דעם המשך פונעם פסוק, דכתיב וואס שטייט דארטן ביי אלישע, ויחזק בבגדיו, האט אנגעכאפט זיינע קליידער, ויקרעם לשניים קרעים האט זיי צוריסן צו צוויי ריסן. און אויף דעם זאגט די גמרא מי משמע שנאמר ויקרעם, דאס וואס די פסוק זאגט אונז שוין איז צוריסן, איז איני יודע שלשניים, דאס טוט מען ווען א מענטש רייסט א זאך, רייסט עס אויף צוויי, וואס דארף די פסוק מיר דא צולייגן ויקרעם לשניים? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אלא מלמד שקרועים ועומדים לשניים לעולם, ער וויל דיך אויסלערנען זאלסטו וויסן, די ריס, דאס בלייבט אזוי פאר אייביג, און פון דא זע איך אז מען גייט נישט פאררעכטן דערמיט ווי האסט געריסן קריעה פאר דיין טאטע מאמע, האסט געריסן קריעה פאר דיין רעבן, זאלסטו וויסן, מלמד שקרועים ועומדים לשנים לשניים לעולם. זאגט די גמרא ווייטער, אמר ליה ריש לקיש לרבי יוחנן, אליהו חי הוא, וואס זאגסטו מיר דא אלישע גייט רייסן קריעה, פאר וועם גייט ער רייסן קריעה פאר זיין רעבן אליהו הנביא, למעשה אליהו הנביא נישט אוועק פון דער וועלט, ווי מיר ווייסן דאך ער איז ארויף הסר השמימה, און אויב אזוי זיין body איז אלעס איז ארויף אין הימל, איז אויב אזוי נישט מת, אויב נישט קיין מת לכאורה וואס פאסט דא מען זאל גיין רייסן קריעה? אמר ליה האט אים געזאגט ניין, כיוון דכתיב ולא ראהו עוד, וויבאלד ס'שטייט דאך אז ער האט שוין מער נישט געזען, איז פארדעם לגבי דידיה כמת דמי, פאר אים האט עס אויסגעזען אז זיין רבי איז שוין מער נישט דא, צו ער איז physically נישט דא ווייל די body איז אריינגעגאנגען אין א קבר יעצט, צו ער איז physically נישט דא ווייל די body איז ארויף אין הימל, עס מאכט נישט קיין חילוק, פאר אים איז ער מער נישט דא, און פארדעם פאר אים איז דאס כמת דמי, און פארדעם איז ער געגאנגען רייסן קריעה. לאמיר גיין צו די דריטע, די נשיא וואס ער איז געווען די דריטע פאר אים דארף מען גיין רייסן קריעה, ואב בית דין דאס איז די פערדע וואס אים דארף מען גיין רייסן קריעה, און די פיפטע האבן געזאגט ושמועות הרעות, און אויף דעם וויל איך פארשטיין מנלן פון ווי ווייס איך די אלע זאכן, און מען וועט באלד זען וואס מיינט דא די שמועות רעות, וואס סתם עפעס כ'ווייס א מענטש האט געהערט עפעס א קלייניקייט עפעס א שלעכטע זאך גייט ער רייסן קריעה, גיימיר יעצט זען אין א מינוט. אבער ערשט לאמיר זעהן בכלל מנלן ווי ווייס איך מען דארף רייסן קריעה? און אויף דעם זאגט ער דכתיב אין פסוק שטייט ווען דוד המלך איז אנטלאפן פון שאול האט ער זיך באהאלטן ערגעץ, און למעשה אין די זעלבע צייט איז שאול המלך געגאנגען מיט זיין זון יונתן, גענומען א גרויסע חלק פון כלל ישראל, זיי האבן געהאט א מלחמה קעגן די פלישתים, און ליידער האבן זיי פארלוירן, און שאול המלך איז געווארן געהארגעט, יונתן איז געווארן געהארגעט, און א ריזיגע ציבור איז געווארן געהארגעט. שטייט דארט אין פסוק, ווען ווען דוד המלך האט געהערט דערפון, ויחזק דוד בבגדיו, דוד האט אנגעכאפט זיינע קליידער, ויקרעם, ווייטער די זעלבע לשון ווי פריער, האט צעריסן, וגם כל האנשים אשר איתו, אזוי אויך די מענטשן וואס זענען געווען מיט אים, ויספדו, זיי האבן געמאכט הספדים דארטן, מ'דארף געדענקן אז שאול המלך איז דאך געווען זיין שווער, יונתן איז געווען זיין שוואגער, שפעטער א ריזיגע חלק פון כלל ישראל איז ויספדו האבן געמאכט דארטן א הספד, ויבכו ויצומו עד הערב, על שאול ועל יונתן בנו, ועל עם השם ועל בית ישראל כי נפלו בחרב. און פון דעם ברענגט די גמרא א ראיה, שאול זה נשיא, יונתן זה אב בית דין, על עם השם ועל בית ישראל, אלו שמועות הרעות, דאס זענען די שמועות הרעות וואס מען האט דא געהערט א גרויסע חלק פון כלל ישראל, א גרויסע ציבור געווארן אויסגעהארגעט, איז פון דא זעה איך די אלע דריי זאכן, די מלך דאס איז די נשיא, די אב בית דין דאס איז יונתן, און אויך שמועות רעות, דאס הייסט מען הערט א גרויסע חלק פון כלל ישראל איז געווארן אויסגעהארגעט, אויף דעם דארף מען גיין רייסן קריעה. יעצט ווי ווייס איך אז מען קען עס נישט פאררעכטן? איז ווייטער די לשון דא די זעלבע דארטן ווי ביי אלישע, און פאר דעם מאך איך א גזירה שווה, ויקרעם ויקרעם, אזוי ווי דארטן קען איך עס נישט פאררעכטן, איז דא אויך אין די סארט פעלער קען איך עס נישט גיין פאררעכטן. אמר ליה רב בר שבא לרב כהנא, ואימא עד דהוה כולהו. דאס הייסט אפשר, די פסוק זאגט דא, די מלך איז אוועק, די נשיא, די אב בית דין, און חלק פון כלל ישראל. אפשר פון דא פון פסוק זעה איך טאקע מען דארף רייסן קריעה. אבער קען זיין פאר מיך א לימוד צו רייסן קריעה מיינט דאס אז אלעס צוזאמען מוז געשען. איך מוז זען א בשורה וואו די מלך, די נשיא איז אוועק, די אב בית דין און כלל ישראל. נאר ווען דו האסט די גאנצע package צוזאמען, דעמאלס רייסט מען קריעה. איך זאל נאר הערן די קעניג, איך זאל נאר הערן די אב בית דין, אפשר דעמאלס נישט. אמר ליה האט אים געזאגט, על על הפסיק הענין. וויבאלד די פסוק איז מפסיק די ענין, די פסוק זאגט על שאול, ועל יונתן בנו, ועל עם השם, פון דעם וואס די פסוק לייגט מיר צו די גאנצע צייט נאך א על נאך א על, וויל די פסוק דיר מרמז זיין און זאגן זאלסטו וויסן דאס איז אלעס separate, יעדע זאך איז א זאך פאר זיך אליינס, און יעדע זאך איז גענוג סיבה מ'זאל מוזן רייסן קריעה אויף דעם. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מי קרינן אשמועות הרעות, אויף שלעכטע שמועות גייט מען רייסן קריעה? ואמרי ליה לשמואל, מען האט דאך פארציילט פאר שמואל אז קטל שבור מלכא תריסר אלפי יהודאי, אז שבור מלכא, דאס איז געווען דער מלך פרס, אז ער האט געהארגעט 12,000 אידן, במזיגת קיסרי, דאס איז א נאמען פון א שטאט וואס דארטן האט ער געהארגעט אסאך מענטשן, ולא קרע. דאס הייסט 12,000 מענטשן גייען אוועק פון דער וועלט, דער קעניג מלך פרס הרג'עט 12,000 מענטשן, און שמואל רייסט נישט קיין קריעה. סא איין מינוט, ווען יא ווען נישט, וואס טוט זיך דא? דאס איז נישט קיין שמועה רעה? און און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, לא אמרי אלא ברוב ציבור וכמעשה שהיה. עטליכע פשטים, לאמיר כאפן די לייכסטע פשט וואס מיינט צו זאגן אז איך מוז האבן אזוי ווי א רוב פון א שבט. דאס הייסט א ציבור מיינט נישט סתם רוב כלל ישראל, דאס מיינט אז איך נעם א שבט און רוב פון א number פון א שבט דאס איז אוועק פון די וועלט, דאס הייסט אה דאס איז א שמועה רעה. 12,000 מענטשן איז נישט קיין רוב פון א שבט. און אויב אזוי זאלסטו וויסן דארף מען נישט רייסן קיין קריעה. מה שאין כן די מעשה פון שאול געווען אזוי סאך מענטשן, דאס וואלט געקענט זיין רוב פון א שבט, און אויב אזוי אין אזא פאל דארף מען רייסן קריעה, און דאס איז טאקע געווען דארטן ביי שאול ביי דוד המלך, מה שאין כן דא ביי שמואל איז דאס נאר געווען 12,000 מענטשן, 12,000 מענטשן איז נישט גענוג, און דאס הייסט נישט קיין מצב וואס מען דארף רייסן קריעה. נאר די גמרא וויל פארשטיין די גאנצע מעשה, 12,000 מענטשן האט ער געהארגעט דא דער שבור מלכה? פרעגט די גמרא, ומי קטל שבור מלכא יהודאי, ער האט בכלל געהארגעט אידן? ואמר ליה שבור מלכא לשמואל, דער שבור מלכא האט זיך גרויס געהאלטן און ער האט געזאגט פאר שמואל וואס זענען געווען זייער נאנט צוזאמען, תיתי לי, ס'קומט זיך מיר שכר, דלא קטלי יהודי מעולם, איך האב קיינמאל נישט געהארגעט עפעס א איד. און וואס קומסטו מיר דא דערציילן, געהארגעט 12,000 מענטשן, 12,000 אידן, ער האלט זיך גרויס, און ער זאגט ס'קומט מיר בשכר, ער איז דאך געווען א גוי'אישער קעניג, ער זאגט איך האב קיינמאל נישט געהארגעט קיין איד. אויף דעם ענטפערט די גמרא, התם אינהו גרמו לנפשייהו. וואס ער מיינט צו זאגן איז, נישט איך האב קיינמאל נישט געהארגעט א איד. בחינם סתם ווייל ער איז א איד, אויף דעם האב איך קיינמאל נישט געהארגעט איינעם. דארטן זענען זיי געווען אליין שולדיג. דאמר רבי אמי, רבי אמי האט אונז געזאגט, לקול יתירא דמזיגת קיסריה, צו די קול פון די כינורים, פון די instruments וואס מען האט געשפילט דארט, מוזיק אין קיסרי, די מזיגת קיסרי, פקע שירא דלוטקא, איז צעפאלן די וואנט פון די שטאט לוטקא. דאס מיינט צו זאגן, אז בשעת איז זיי מורד געווען אקעגן דעם שבור מלכה, און נישט סתם זיי האבן עס געמאכט אזוי שטילערהייט, מיט א קול, מיט מוזיק, מען האט געמאכט א גאנצע מצב דערפון. זיי האבן עס provoked. און אויב אזוי, אויב אזוי איז געגאנגען דער קעניג האט זיי געהארגעט. דער קעניג האט זיך נאר גרויס געהאלטן, סתם אזוי בחינם האב איך קיינעם נישט געהארגעט. אבער זיי וואס האבן עס provoked, מיט א שמחה, מיט א פעסטקייט האבן זיי געמאכט אזא מרידה קעגן מיך, אז אוודאי בין איך זיי געגאנגען הרג'נען. און פאר דעם זאגט ער זאלסט וויסן דארטן זענען זיי אליין שולדיג אויף דעם וואס זיי האבן עס instigated די גאנצע זאך. לאמיר גיין צו די זעקסטע דין על ברכת השם. און אויף דעם פרעגט די גמרא מנלן, ווי ווייס איך ווייטער אויף דעם אז מען גייט יעצט רייסן קריעה? און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ויבא אליקים בן חלקיה אשר על הבית ושבנא הסופר ויואח בן אסף המזכיר לחזקיהו קריעה בגדים. דארטן איז געווען איינער א גענעראל וואס האט געהייסן רבשקה, וואס ער האט געשאלטן דעם אייבערשטן, און ער האט געזאגט כאילו, פון עני געטשקע, כאילו דאס איז געווען די מעשה דארט מיט סנחריב, און ער שיקט דארטן זיין גענעראל, און האט אזוי געזאגט, וועלכע גאט, וועלכע אפגאט, זאל קענען זיך עפעס, טאמער דער מלך איז מחליט איינצונעמען די לאנד, עט ער עס קענען אייננעמען, און נישטא עפעס א אפגאט וואס קען זיך שטעלן, און אפילו דער אלוקי ישראל, עט זיך נישט קענען קעגן שטעלן ווען איך קום דא קיין ירושלים, איך וועל אייננעמען ירושלים. כאילו ער האט דא צוזאמגעלייגט דעם אייבערשטן מיט די אפגעטער, ס'איז אלעס איין package, קיינער קען נישט שטיין אקעגן מיך. זענען זיי דאס געקומען צו דערציילן פארן קעניג, און ווער איז געקומען אליקים בן חלקיה אשר על הבית ושבנא הסופר ויואח בן אסף המזכיר, זיי זענען געקומען צו חזקיה און זיי האבן דאס פארציילט, זענען זיי געקומען קריעה בגדים, פארוואס זיי האבן געהערט ווי איינער שעלט דעם אייבערשטן, כאילו ווי איינער נעמט דעם אייבערשטן און שטעלט אים אלעס אין איין פאט, דער באשעפער מיט די אפגעטער, ס'איז אלעס איינס, איז אויף דעם האבן זיי געהאט קריעה בגדים, זעה איך אז אויף דעם דארף מען רייסן די קליידער. זאגט די גמרא, תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, אחד השומע ואחד השומע מפי השומע חייב לקרוע. דאס הייסט צו זאגן, סיי דער וואס הערט עס גלייך פון יענעמ'ס מויל ארויס, און סיי דער וואס הערט שפעטער ווי מען ציילט עס איבער, פונעם ערשטן מאל, ס'הייסט דער מענטש זאגט איך האב געהערט, איז פון דעם דו הערסט יעצט ווי יענער פארציילט ווי ער האט געהערט, איז אויכעט חייב לקרוע. והעדים, אבער די עדים וואס קומט צו בית דין, דעמאלטס אינן חייבין לקרוע, זיי דארפן נישט גיין רייסן קריעה, שכבר קרעו בשעה ששמעו זיי האבן שוין געהאט געריסן קריעה בשעת זיי האבן עס געהערט. דאס הייסט אזוי, ווען מענטשן קומען צו בית דין און זאגן פאר בית דין, יענער האט געשאלטן דעם אייבערשטן, עס גייט מען דא מאכן עפעס א נושא, מען גייט דא בעסער דורכנעמען די מצב. so די עדים קומען נישט סתם אריין אין בית דין זאגן, מיר האבן געהערט יענער געשאלטן. זיי קומען אין בית דין, זיי זאגן נאכאמאל אויס, מיר האבן געהערט, און איינער פון זיי גייט זאגן די פונקטליכע ווערטער וואס זיי האבן געהערט פון יענעם. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, דער וואס הערט עס פון יענעם, ער געהערט די שעלטונג אליינס, ער גייט רייסן קריעה. יעצט קומט ער פאר בית דין און פארציילט פאר בית דין, דאס בית דין הערט עס יעצט פון כלי ראשון, איז דארפן זיי אויך רייסן קריעה. דאס איז אחד דער וואס הערט און דער וואס הערט פון דעם הערער. אבער בשעת די עדים פארציילן עס, אויף דעם זאגט די גמרא זיי דארפן נישט רייסן קיין קריעה. און אויף דעם פרעגט די גמרא פארוואס? בשעה ששמעו מאי הוי? דו זאגסט אז דארף נישט נאכאמאל רייסן קריעה ווייל זיי האבן שוין פריער געריסן, פיין וואס איז א חילוק? אבער למעשה הא קא שמעו השתא יעצט הערט מען דאך נאכאמאל. אויף דעם זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ויהי כשמוע המלך חזקיהו ויקרע את בגדיו, המלך קרע והם לא קרעו, נאר דער קעניג וואס ער האט יעצט צום ערשטן מאל געהערט, ער האט געריסן קריעה, אבער די מענטשן וואס האבן שוין געהערט פריער פון יענעם, זיי האבן נישט געריסן קריעה, זע איך אז ווען איך פארצייל עס איבער פאר בית דין, פארשטייט זיך נאר ווייל איך וויל אויפטון עפעס דערמיט, קען איך עס איבערדערציילן, איז דער וואס דערציילט איבער און האט שוין געריסן קריעה, דער גייט נישט נאכאמאל רייסן קריעה יעצט. ולא מסכם מנלן, ווי ווייס איך אז מ'גייט עס נישט פאררעכטן? אויף דעם זאגט די גמרא אתיא קריאה קריאה, מ'לערנט עס פון דוד המלך, אזוי ווי ביי דוד המלך דארטן זעה איך אז מ'דארף רייסן קריעה מ'קען עס נישט פאררעכטן, איז דא אויכעט, אזוי זאגט רש"י, אנדערע וועלן זאגן ניין איך קען עס לערנען גלייך פון אלישע, אזוי ווי ביי אלישע דארטן זעה איך אז מ'קען נישט פאררעכטן, איז דא אויכעט קען איך נישט גיין פאררעכטן. זאגט די גמרא ווייטער ספר תורה שנשרף מנלן, א ספר תורה געווארן פארברענט, איז דארף מען גיין רייסן קריעה, זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ויהי כקרוא יהודי שלושת דלתות וארבעה, געליינט דריי פסוקים פיר פסוקים, שפעטער ויקרעהו בתר סופר, האט זיך גענומען און יהויקים האט צוריסן דארטן, מען וועט באלד דערציילן וואס די מעשה איז געווען, האט עס צוריסן מיט א אזא מעסער פון די סופרים, וישלך אל האש האט עס אריינגעווארפן אין א פייער אשר על האח, עפעס אזא סארט כלי וואס האלט אין דעם פייער. דאס הייסט אזוי, דארטן רעדט מען אינעם פיפטן יאר פון דעם קעניג יהויקים וואס ער איז געווען מלך יהודה, און דער אייבערשטער אין די פערד יאר א יאר פארדעם קומט ער צו ירמיה און זאגט דו זאלסט גיין און אויפשרייבן די מגילת איכה, און גיי ארום צו כלל ישראל, ליין זיי פאר די מגילת איכה, זאג זיי וואס פאר פורעניות גייען קומען צו כלל ישראל ווען מען מאכט נישט קיין תשובה. די עולם זאל זיך צוריק כאפן, די עולם גייט נישט אויפן ריכטיגע וועג, מען דארף גיין מאכן תשובה, און טאמער נישט, גיי זיי פארליינען וואס גייט דא געשען, ירושלים וועט חרוב ווערן, בית המקדש וועט חרוב ווערן, מען וועט אריין גיין אין גלות, ליין עס פאר פאר זיי זאלן האבן א חיזוק פון דעם און זאלן זיך טאקע צוריק נעמען צום באדינען באשעפער. און אזוי גייט ארום און אידן האבן זיך טאקע מחזק געווען. אבער אין די פיפטע יאר א יאר שפעטער, דאס הייסט ער האט אויך צוזאמגענומען גאנץ כלל ישראל אין בית המקדש, אבער דער קעניג איז נישט געווען דארטן, דער קעניג איז געווען ערגעץ אנדערש אין זיין ווינטער הויז דארטן איז ער געווען, און מען האט אים יעצט געברענגט, אין די פיפטע יאר פון זיין מלוכה האט מען געברענגט צו יהויקים, האט מען אים געברענגט די מגילה, און מען האט געזאגט קוק, ירמי' שרייבט דא א מגילה, און ער זאגט דא וואס גייט געשען צו כלל ישראל, און ער ליינט עס פאר, און דער עולם דארף זיך מחזק זיין. יעצט מען האט עס פארגעליינט, דריי פיר פסוקים האט מען פארגעליינט, און ביים פיפטן פסוק קומט מען אן דארטן, זאגט דער מלך, נעם די גאנצע זאך צערייסט און ווארפט אריין אין פייער. און אויף דעם גייט די גמרא עס ברענגען א ראי' פון דארטן וואס מען האט עס אריינגעווארפן אין פייער. זעסטו דארטן דארף רייסן קריעה, איז פון דא געלערנט א לימוד לגבי א ספר תורה. און די גמרא דערציילט אביסל מער די גאנצע מעשה, און לאמיר אביסל אדורכגיין פסוק ביי פסוק. די גמרא זאגט מאי שלש דלתות וארבעה. דלתות ווערט דא אנגעטייטשט די פסוקים, ווי יעדע פסוק איז א זאך פאר זיך, ס'איז כאילו א entrance א דלת וואס איך גיי אריין, נאך א זאך פאר זיך, נאך א זאך פאר זיך, יעדע א זאך פסוק אויף זיך אליינס ווערט עס אנגערופן דלתות. און אויף דעם לאמיר דא אביסל פארשטיין וואס די מעשה איז געווען. איז דאמרי ליה ליהויקים האט געזאגט צו יהויקים, כתב ירמיה ספר קינות, אז ירמיה האט דא געשריבן א ספר קינות. אמר להו האט ער געזאגט, מה כתיב ביה, לאמיר הערן וואס שטייט דא אינעווייניג. האבן זיי געברענגט דעם ערשטן פסוק, איכה ישבה בדד. ווי ירושלים וועט ווערן איבערגעגעבן צו אנדערע, עס וועט זיין אינגאנצן lonely, ירושלים וועט ווערן איבערגעגעבן צו אנדערע. אמר להו, האט יהויקים געזאגט, פיין, איך הער, עס וועט טאקע קומען צרות אויף ירושלים, אבער אנא מלכא, די פסוק זאגט נישט אז מיך וועט מען אראפנעמען פון בענקל, ס'שטייט נישט א צווייטער דא אנקומען, איך בין קעניג, okay, קען זיין טאקע ס'זאל זיין אביסל אנדערש דער מצב, מיך עס נישט אפעקטן, so I'm okay. פיין, גיי ווייטער. אמרי ליה האבן זיי געזאגט לאמיר גיין דעם נעקסטן פסוק. בכו תבכו בלילה. דאס הייסט די מקדש בית המקדש וועט ווערן חרוב, און מען ברענגט אים די גרויסע צרות וואס גייען אנקומען. זאגט ער ווייטער אבער אנא מלכא. די פסוק זאגט טאקע ס'איז געשען זאכן צו בית המקדש, פיין ס'איז אלעס נישט מיך, ווילאנג איך בין okay דעמאלס I'm okay with it. ברענגט אונז א דריטן פסוק, גלתה יהודה מעוני, ווי די אידן וועלן פון די עוני און פון די שווערע ארבעט, וועלן זיי מוזן ארומפארן אפילו אין אין ארץ ישראל אליינס און נישט האבן קיין ישוב קיין פלאץ ווי מען קען זיך זיין דארטן, און מען וועט ארויסגיין אין גלות, זאגט ער ווייטער okay, אבער אנא מלכא, ווייטער די פסוק רעדט נישט פון מיך, די פסוק רירט מיך נישט אן און פארדעם I'm okay with it. ברענגט מען אים די פערדע פסוק, דרכי ציון אבילות, דאס הייסט מענטש קענען קומען עולה רגל זיין, זאגט ער ווייטער, יא, okay, אבער אנא מלכא, דער פסוק ווייטער האט נישט מיט מיך, איך בין okay און אויב אזוי, I'm okay with it, פיין, I'm okay. ווייטער ברענגט מען אים די פיפטע פסוק, היו צריה לראש, וואס שטייט דארטן אז עס וועט אריינקומען נכרים וועלן ווערן דארטן די ראש און ווערן די מלכים. און דא האט ער זיך שוין דערשראקן, אה וואס? מיך העט מען אראפזעצן פון בענקל? איך קען שוין נישט זיין דא? איך? אה, יעצט אמר להו האט ער געזאגט מאן אמרה, ווער זאגט דאס אלעס? האבן זיי געברענגט דעם המשך פונעם פסוק, כי ה' הוגה על רוב פשעיה, אז דער אייבערשטער האט אזוי גערעדט וועגן די רוב פשעים פון כלל ישראל. איז מיד איז ער געגאנגען געזען אז ס'האט אים אנגערירט, אז ער דארף עפעס ליידן דערפון, מיד קדע כל האזכרות שבה, איז געגאנגען האט יהויקים אויסגעשניטן דארטן אלע אזכרות וואס שטייען אינעווייניג אין מגילת איכה, ושרפן באש האט עס פארברענט אינעם פייער. אנדערע ווילן זאגן פארקערט האט ער געטון, האט אויסגעשניטן, ושרפו די מגילה האט ער שפעטער פארברענט. אבער והיינו דכתיב דאס שטייט אין פסוק, איז באמת וואלט מען יעצט געדארפט רייסן קריעה, מען נעמט די קלף און ווארפט עס אריין אין פייער, שמות, מען נעמט א מגילה מען לייגט עס אריין אין פייער, אבער היינו דכתיב, דא שטייט דארט אין פסוק וואס איז געווען א טענה אויף זיי, ולא פחדו ולא קרעו את בגדיהם, נישט מורא געהאט, זיי האבן נישט צעריסן זייערע קליידער, דער מלך מיט זיינע עבדיו. מכלל זעה איך אבער פון דארטן דבעו למקרע זיי וואלטן יא געדארפט, און די פאקט וואס זיי האבן עס נישט געטון, דאס איז געווען א טענה. זעה איך אבער אז איך נעם אזא זאך, איך נעם א ספר קודש, און איך פארברען עס, זאלסטו וויסן, קל וחומר ספר תורה, אוודאי איז דא א חיוב צו גיין זיך רייסן קריעה. אמר ליה רב פפא לאביי, זאגט רב פפא צו אביי, אימא משום שמועות הרעות, אפשר דארטן וואלט מען געדארפט רייסן קריעה, נישט וועגן די ספר תורה נאר וועגן די שמועות רעות, וועגן דעם האט מען געדארפט רייסן קריעה, און ווער זאגט ביי ספר תורה דארף מען רייסן קריעה? אמר ליה האט ער געזאגט שמועות רעות בההיא שעתא מי הוה, יענע צייטן איז נאר געווען א נבואה וואס גייט געשען, נאכנישט געווען עפעס א זאך וואס איז physically געשען, וואלט שוין געווען זאכן זענען געשען, וואלט זי געהאט א טענה, יא, מען האט געדארפט רייסן קריעה אויף מורא'דיגע צרות וואס קומען אויף כלל ישראל, אבער דא גארנישט געשען, נאר וואס גייט געשען, אה, פאר דעם אליינס פאסט נישט צו רייסן קריעה. פאר דעם וואס דא א טענה אויף זיי אז זיי האבן נישט געריסן קריעה, איז דאס ממש אויפן ספר וואס איז געווארן פארברענט, די אותיות זענען געווארן פארברענט, זע איך פון דא א ראיה אז פאר ספר תורה דארף מען גיין רייסן קריעה. אמר רב חלבו אמר רב הונא, הרואה ספר תורה שנקרע, אנדערע זאגן שנשרף, א ספר תורה וואס ווערט פארברענט, חייב לקרוע שתי קריעות דארף גיין רייסן קריעה דאפלט, צוויי מאל דארף ער רייסן קריעה, אחד על הגוויל איינמאל פארן קלף, ואחד על הכתב און איינמאל פאר די כתב וואס שטייט דארטן אינעווייניג, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אחרי שרוף המלך את המגילה ואת הדברים, דאס הייסט דו האסט צוויי טענות דא, ערשטנס איז אויפן קלף, די מגילה, שפעטער אויך די דברים זאכן וואס שטייען אינעווייניג. רב אבא ורב הונא בר חייא הוו יתבי קמיה דרבי, דערציילט די גמרא אז רב אבא מיט רב הונא בר חייא זענען געזעסן פאר רבי, מען דארף דא צולייגן, קם רב אבא, רב אבא איז אויפגעשטאנען, בעי לאפנויי געדארפט ארויסגיין בית הכסא, איז שקל ליה לתיפתא האט ער אנגענומען זיינע תפילין, און אחתיה עוי סדיא האט עס ארויפגעלייגט אויף אזא קישן, אתיא בר דמהיתא, איז געקומען א בסיאנא, דאס איז א אסטריטש, און בעא למיבלע האט עס געוואלט אויפשלינגען. אמר האט רבי אבא געזאגט, השתא חייבא לשתי קריעות, איך וואלט דא געווען חייב צו רייסן צוויי מאל קריעה, דאס הייסט איך וואלט דא געהאט פארלוירן די תפילין וואס איז די חלק פון די פארמענט, און אויך די אותיות וואס שטייט אויף דעם. אמר ליה זאגט אים רב הונא מנא לך הא פון ווי נעמסטו דאס? והא בדידי הוה עובדא, ער דערציילט ביי מיר איז אויך געווען אזא סארט מעשה, אז וואס אז די בסיאנא האט איינגעשלינגען א תפילין, ואתא לקמיה דרב מתנא איך בין געקומען פאר רב מתנא ולא הוה בידיה האט נישט געווען זיכער וואס צו טון, אתא לקמיה דרב יהודה בין איך געקומען פאר רבי יהודה, און אמר לי האט רבי יהודה מיר געזאגט, הכי אמר שמואל, אזוי האט שמואל געזאגט, לא אמרו אלא בזרוע וכמעשה שהיה. אז ניין, אזא סארט פאל דארף מען נישט. דאס מיינט צו זאגן, נאר ווען א מענטש איז ממש אין אזא שאק ווי די מעשה דארט און די קעניג צורייסט, וואס קענסטו טון? קענסט גארנישט טון. יענער קומט מיט כח אין אזא סארט פאל און דו שטייסט דא helpless קענסט גארנישט טון, דו קוקסט נאר צו, אין אזא פאל דארף דער מענטש גיין רייסן קריעה. אבער אויב ס'איז א מצב וואס דו האסט יא געקענט עפעס טון, דו זעסט זיך דער פייגל קומט צו דיך, און וואלסט געקענט protect ן האסט עס נישט געטון, אין אזא סארט פאל, דעמאלס רייסט מען נישט קיין קריעה. ערי יהודה מנלן. זאגט די גמרא ווייטער אונז האבן פריער געלערנט די אכטע דין איז געווען פאר ערי ירושלים, מען זעט ס'איז אלעס חרוב געגאנגען דארף מען רייסן קריעה, מנלן ווי ווייס איך דאס? און אויף דעם ברענגט די גמרא א פסוק דא, וואס דאס איז געשען נאכן חורבן, נאכדעם וואס גדליה אחיקם איז אוועק, מען האט אים געהארגעט, שטייט דארט אין פסוק נישט יעדער האט געוואוסט פונעם חורבן, און דכתיב ויבואו אנשים משכם, משילה ומשומרון, זיי קומען, שמונים איש, און למעשה קומען זיי אן, מגולחי זקן, אפגעשוירן, קרועי בגדים, צעריסן, ומתגודדים, צעריסן זייערע פלייש, ומנחה לבונה בידם להביא בית השם, באמת זייער מטרה איז געווען ארויפצוקומען בית השם און מקריב זיין א מנחה, נאר אויפן וועג זענען זיי געוואר געווארן וואס איז דא געשען, האבן זיי זיך געשוירן, האבן זיי זיך צעריסן די קליידער, זיך איינגעשניטן די פלייש, איז פון דא זעה איך אז דער מענטש וואס הערט אויף אזא סארט זאך, איז אוודאי איז ער מחיוב צו גיין רייסן קריעה. אמר רב חלבו אמר עולא ביראה אמר רבי אלעזר, הרואה ערי יהודה בחורבנן, איז פאר ער רייסט קריעה זאגט ער א פסוק, אומר זאגט ער א פסוק, ערי קדשך היו מדבר, וקרע. ירושלים בחורבנה, ער זעט ירושלים, איז דעמאלס גייט ער ווייטער זיי רייסן קריעה, אבער פארדעם זאגט ער א פסוק אומר, ציון מדבר היתה ירושלים שממה וקרע. בית המקדש בחורבנה אומר, זאגט ער דעם פסוק, בית קדשינו ותפארתנו, אשר הללוך אבותינו, היו לשריפת אש, וכל מחמדינו היו לחרבה, וקרע און דעמאלס רייסט ער קריעה. נאר פריער האט מען געלערנט קורע על מקדש און מוסיף על ירושלים, דאס הייסט אז ער זעט אויפן בית המקדש איז חרוב געווארן אויף דעם רייסט ער קריעה, שפעטער זעט ירושלים דעמאלס איז ער נאר מוסיף. אויף דעם פרעגט די גמרא ורמינהי, אחד השומע, איינער וואס זעט, איינער וואס הערט אויפן חורבן, דאס הייסט בזמן המקדש האט ער יעצט געהערט פונעם חורבן, ואחד הרואה, אפילו אין אונזערע צייטן, ער זעט דעם פלאץ, כיוון שהגיע לצופים, ווען ער קומט אן צו צופים, דאס הייסט דאס איז שוין א פלאץ וואס מען קען שוין זען, ס'איז נאנט צו ירושלים, איז קורע דארטן רייסט מען שוין קריעה, און שפעטער נאכאמאל וקורע על מקדש בפני עצמו, איז איך דארף איך צוויי מאל רייסן קריעה, ווייל ירושלים בפני עצמו, דאס הייסט ס'איז דא א זאך קריעה פאר ירושלים, ס'איז דא א קריעה וואס איז אויפן בית המקדש, און נישט מוסיף, און פרעגט די גמרא איין מינוט, מוסיף, נישט מוסיף, וואס טוט זיך דא? אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, הא דפגע במקדש ברישא, אויב האסטו געזען די העכסטע מדריגה פון חורבן, דאס הייסט בית המקדש דאס וואס איז חרוב, אויף דעם גייסטו רייסן קריעה, היות דו האסט עס ערשט געזען, וואס פשט האסט עס ערשט געזען? ביסט אריינגעקומען אין א באקס, אין א פארמאכטע וואגן, ביסט ערגעץ אנגעקומען א וועג וואס דו האסט גארנישט געזען אונטערוועגנס, יעצט קומסטו אריין אין בית המקדש, אה, ס'איז חרוב, דאס איז די העכסטע מדריגה ווי דו גייסט יעצט רייסן אויף דעם קריעה, איז גייסטו יעצט רייסן קריעה, שפעטער ווי גייסטו ארויס קיין ירושלים, דו זעסט ירושלים, איז ביסטו נאר מוסיף. מה שאין כן פארקערט, הא דפגע בירושלים ברישא, אז דו קומסט ירושלים וואס דאס איז א שוואכערע סארטן כלי, דערווייל איז עס א שוואכערע חורבן, איז אויף דעם רייסטו קריעה, שפעטער קומסטו צום בית המקדש, גייסטו נאכאמאל רייסן א פרישע קריעה. אבער אויב פארקערט האסטו ערשט געווען בית המקדש און שפעטער ירושלים, דעמאלס ביסטו נאר מוסיף און מ'מאכט נישט קיין פרישע קריעה.